I ni sy'n byw yn y Gymru fodern, dyw i ddim yn anarferol i fwyta mefus yn yr Hydref, ond nid felly fi hi erioed. Mewn gwirionedd, dim ond ers dyfodiad amaethyddiaeth, mae pobl wedi bod yn bita ffrwythau fel hyn trwy gydol y flwyddyn. Ers miloedd o flynyddoedd, byddai'n rhaid i bobl gorfod mynd trwy'r gaeaf gyda ffryn ffrwythau ffres, os dim o gwbl. Ac nid ffrwythau yn unig, roedd cig ffres yn anodd iawn i'w gael yn ystod y gaeaf. A dyna pam mae gennym gymaint o fanteithion wedi'u seilio ar gig hallt, a gig wedi'u prosesu gyda mwg. Achos oedd y prosesau hyn yn ffordd o gadw popeth yn ffres, ond hefyd i ychwanegu blas. Ond am ffrwythau, wel, pwy sydd eisiau bwyta mefus hallt? Dim fi. Yn ystod y 19fed a'r 40edd ganrif ar 15, aeth siwgr pur o rhywbeth moethus hynod o ddrud i rhywbeth hawdd ei gael. Ac roedd yn gyfle i bobl i wneud jamiau a chyffeithiau am y gaeaf. Ond tybed pa fath o jamiau oedd pobl yn ei gwneud yn y cyfnod hwnnw? Wel, rwy'n gwybod yn iawn ble allwn ni fynd i ffeindio allan. Mae ein harchifau yn gyforiog o ryseitiau o bob gor o Cymru. Wel, dyma ni ambell enghraifft o llyfrau ryseitiau o'r archif. O, felly ydy pob un o'r rhain yn unigryw o dydd o gartref i gartref? Ydyn, byddai'r rhain yn hollol unigryw. Dyddiau yma, dyn ni wedi arfer mynd a prynu llyfrau coginio, llyfrau ryseitiau bant y silff. Ond yn y cyfnod yma, byddai unigolion yn ysgrifennu rhain eu hunain. Ac yn llenwi nhw gyda ryseitiau, byddai wedi dod lawr trwy'r teulu o'i cendeidiau. Yn neud nhw'n unigryw llwyr i'r teulu neu'r unigolyn yna. Felly, mae'r syllafu, oedd e ddim wedi safoni pryd hynny, felly mae'r syllafu gyd yn wahanol iawn. Doedd na ddim geiriaduron yn y cyfnod yma, a byddai llawer y pobl ddim yn gallu ysgrifennu ta beth. Felly, pan o'n nhw yn ysgrifennu geiriau, bydden nhw'n rhoi lawr beth o'n nhw'n meddwl wrth sillafu'r gair, a yn aml iawn fel o'n nhw'n dweud y gair. Hefyd, mae yna termau wahanol yn cael ei defnyddio am prosesau coginio, a mae llaw ysgrifen ei hun yn eitha anodd i ddeall. Mae rhaid bod e wedi bod yn cyffroes iawn i plant pryd hynny, achos mae lot o ryseitiau gyda siwgr fan hyn. Mae jamiau a chyffeithiau ar gael. Yn sicr, yn sicr. Oedd hwnna'n rhywbeth eitha newydd erbyn y cyfnod yma. Cyn hyn, oedd hi'n anodd iawn cael gafel o'r siwgr. Ond erbyn y cyfnod yma, oedd Prydain wedi dechrau mewnforio siwgr o'r Caribi, ac oedd e'n haws i pobl cyffredin cael gafel arno fe i wneud jam a marmalade. A dwi'n siŵr byddai'r plant wrth i bodde. Mae'r llyfrau mae gyd mor hen, ond mae'r cyflwr mor dda. Ie, wel mae hynny oherwydd dyn ni'n cadw nhw yn yr archifau yn ein ystafelloedd sicr ni. Dyn ni'n rheoli'r tymheredd, dyn ni'n cadw nhw mewn pecynnau ddiasid a yn y tywyllwch hefyd. Felly mae hynny'n sicrhau bod nhw yn goroesi'r dyfodol. Nhw'n edrych yn greu, mae mor ddiddorol. Felly dyna ni. Mae'n archifau ar draws Gymru gyfan yn llawn ryseitiau ers cannoedd o flynyddoedd. Os ydych chi'n chwilio am syniad am fwyd, archwiliwch eich archif a chael blas am hanes bwyd Cymru.